Koktisal horo train malkhung sakani kwlaiwi patimung thaio no thwikha Gusta Bihari Roy mungwi khoroksa chakra. Patimung Dharmanagar rail station ni koktwma, patimungni koktwma mankheno Dharmanagar fire service ni adongrok patimung thaio thangwi a chakrano twlangjakha Dharmanagar sahamnogo. Asolni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, koktisal horo Dharmanagar Dewanpasa amchaini Gusta Bihari Roy mungwi khoroksa chakra bwsajwkno Dharmanagar rail station o tonani thangmani koktwma. Bwsajwkno train malkhung bisingo kasarwi tongmani jorao achomsa rail malkhung choliwi thangmani nugwi rail malkhung sakani ongkhornani thangwi train sakani kwlaiwi thangmani koktwma. Patimungni yagulo logi logino koktwma rohorjakha Dharmanagar fire service ni adongrokno. Aboni yagulo Dharmanagar fire service ni adongrok thangwi a chakrano Dharmanagar hangkor sakhamnogo twlangmani koktwma. Phiyaba sakhamnokni saknainairok Gusta Bihari Roy no thwikha hinwi sakha. এখানে fire service থেকে গুস্ত বিহারি রয় নামে একটা patient, like 60 years mail, ওনার বাড়ি হলো দেওয়ান পাশা থেকে। তো উনি নিয়ে আসলো, পরে দেখলাম যে মাল্টিপল ইঞ্জুরি, কিন্তু ব্রট ডেড আর কি পেশেন্টটা। পেশেন্টের মাল্টিপল ফ্র্যাকচার ছিল, তো হয়তো তোমার ওই ট্রেন থেকে পড়ে মারা গেছিলো আর কি। হ্যাঁ, তো মানে ওই পেশেন্টটা তো ব্রট ডেডই ছিল, তো even multiple fracture হাতে, পেলভিসে, দুনো পায়ের মধ্যে একটা হেড ইঞ্জুরি ছিল। তো সেটাই তো আমাদের পুলিশ ইনফরমেশন দেওয়া হয়েছে, বাকিটা পুলিশ এসে তদন্ত করে দেখবে আর কি। ওনার নামটা কি? ওনার নাম গুস্ত বিহারি রয়। বাড়ি? দেওয়ান পাড়া, ধর্মনগর দেওয়ান পাড়া। ঘটনা হচ্ছে, ধর্মনগর রেল স্টেশন থেকে আমরা খবর আছে যে একজন লোক ট্রেনের নিচে চাপা পড়ে। আমরা গেছি, গিয়া দেখছি একজন বয়স্ক লোক ট্রেন থেকে নামার সময় মানে পাও স্লিপ করিয়া ট্রেনের নিচে পড়ে গেছে। মানে নাম হলো গিয়া গোষ্ঠ বিহারী রায়, বয়স আনুমানিক 60 বছর, বাড়ি দেওয়ানবাসা। তাই ধর্মনগর হসপিটালে আমরা নিয়ে দিয়েছি। ওনার অবস্থা এখন কিরকম আছে? ওনার doctor check up করার পরে তাদের ডাক্তারের মৃত বলে ঘোষণা দিচ্ছে। কোন ট্রেনটা ছিল? এটা বোধহয় কমলাবতী express. Abo hai khe achomsa a chakra thwimani koktwma mankheno nokni bororokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khamung. Patimungno twi srapsani bagwi uphla kaphla chakha Dharmanagar rail station o tongnai lukurokni bisingo. Bureau Report, Chini Khorang.